17 di ougùstùs, Dia di Lucha pa Libertat, Dia di Tula. E aña aki a keda selebrá na grandi na Hulanda. Tabatin no ménos di diesun evento den diferente siudat rònt Hulanda pa a konmemorá Tula riba e fecha aki. Nunka promé tabatin asina tantu atenshon pa Dia di Tula. Algu sumamente emoshonante, segun Vani Hooi di Tula Werkgroep. Segun Hooi, e rehabilitashon di Tula di aña pasá sigur tabatin su influensia riba e selebrashon grandi ku nos ta mira e aña aki pa Dia di Tula. Naast zijn oorspronkelijke Afrikaanse taal sprak hij ook Spaans, het patois van Curaçao en Frans. Idealen, libertad, igualdad, fraternidad. Awe ta un dia sigur sigur dushi. Kon bo ta sinti bo? Kon bo splika awe pa mi no bira hopi emoshonal, mi ta sinti mi hopi kontentu den mi kurason ku awe dia di Tula aki na Hulanda nos por para ketu ku diferente stad ta selebrá dia di Tula. Sí, e aña aki tin mi kier sa mas selebrashon di dia di Tula ku nunka. Sigur sigur, mi mes a yuda kuater organisashon pa nan selebrá dia di Tula, pasobra nos no por para ketu na e dia pero e kontenido ta hopi importante pa nos konta e verhal na drechi i tambe pa nos informá esnan ku ta bin Ken ta Tula i kiko el a hasi i muy especial di kon e ta nos héroe? Vani, abo tabata un djendenan klave den kuminsá ku e selebrashon aki na Rotterdam na aña 2018 esaki ta ta. Kon bo ta haña ku e dia di Tula a desaroyá te awor aki na aña 2024? Bon ya, mi tin ku bisa na 2018 ora mi a hasi e promé dia di Tula tabata tin un organisashon so na Amsterdam ku tabata hasi un Tula concert. Hiernda tabata hende sero stad tabata sero chikitu pero ainda no tabata asina bekend. I ku mi mira e derashon awor aki e ta en grande. I bo ta puntra bo mes kon bin esei ta? Aña pasá ku nan a rehabilitá Tula despues di tantu pidi ku señor Jimmy Basilio a manda diferente karta pa hasié por fin aña pasá nan hasié. I mi ta kere esei tabata e momento ku nan a papia bon di Tula i splika kiko el a hasi i dikon el a hasié. I mi ta kere esei pueblo a bin komprendé i ku awe nos tin djesun selebrashon di Dia di Tula aki na Hulanda. E kos ta inkreibel. Inkreibel! Mi ta konta bo enton mi ta bira emoshonal di esei. Por fin tur hende ta sa ken ta Tula, por fin tur hende ta tende kiko Tula a hasi i muy espesial ke ta nos héroe nashonal. Kiko Tula ta pa abo, Vani? Kiko Tula ta pa mi? Manera mi a bisa hoy bia pa ami mi tin un Tula den mi, lokual ku Tula a hasi uni Un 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 grupo grandi di personanan esklabisá. E e e e estratia e estratia ke tabata tin pa hasi esei tur lo nifiká pa ami ku mi ta kijk erop neer. Pa ami e ta un héroe, pero pa ami tambe e ta un voorbeeld, pasobra mi tin un tula den mi. E tula den mi ta e hende, e persona ku ta bringa lucha pa yega te aya. I esei mi ta siendo años na Hulanda, bringa i lucha pa nos kultura i nos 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 historia wòrdu kontá, pa asina hende komprondé ken nos ta, pa nan sa unda nos ta bai, muy espesialmente di unda nos ta bini. Pasobra manera mi ta bisa semper, nos ta aki pasobra nan a bin aya. Felis dia Tula. Danki, igual pa bo tambe i nogmaals danki pa pasan tempu.